Пӑрланса ларнӑ шуҫлак ҫул автотранспорт умне пысӑк йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнӑ. Темиҫе километра тӑсӑлакан пӑкӑсем М7 автоҫул ҫинчи ҫул ҫӳреве чарсах лартнӑ. Чӑрӑшкасси ялӗ ҫывӑхӗнче кӑна пӑрлӑ ҫул тыткӑнне 200 ытла автомобиль лекнӗ. Ҫав шутра аякри хуласене ҫӳрекен 15 автобус тата вӗсенче сивӗпе ӗнтӗркесе ларакан пине яхӑн пассажир. Телекуравҫа тӳрех лӑплантарар-ха. Тав Турра, М7 трасса ҫинче лару-тӑру йӗркеллех. Кӳкеҫ ҫывӑхӗнчи Чӑрӑшкасси патӗнче те никам та сивӗпе чӗтресе лармасть. Кунта паян МЧС ӗҫченӗсем вӗренӳ ирттерчӗҫ. Ҫакнашкал шартлама сивӗре ҫулта йӗрте инкек сиксе тухсан ятарлӑ службӑсем тивӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫлама пултарассине тӗрӗслерӗҫ. Акӑ малтан палӑртса хунӑ пекех авари ҫинчен хыпар ҫитрӗ. Ҫул ҫинче тӑракан машинӑран иртес тесе асӑрханмасӑр пысӑк фура кювета сикнӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинисем вӑхӑтра килсе ҫитсе аманнӑ водительсене район больницине сӑтаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пӗр вырӑнта хускалмасӑр машинӑна нумай ӗҫлеттерсе тӑнӑран хӑш-пӗр транспорт хатӗрӗн бензин-солярка тавраш та пӗтнӗ тет. Автомагистрале пӑртан тасатма Чӑваш автодор бригадисем тытӑнаҫҫӗ. Йӗри-тавра ӗҫ вӗрет. Трасса хӗррипе ҫӑлавҫӑсем ӑшӑнмалли пунктсем вырнаҫтарса тухаҫҫӗ. Кунтах вӗри чейпе хӑналаҫҫӗ. Инкеке лекнисене хӑтармашкӑн 100 ҫынна ытла явӑҫтарнӑ. МЧС ӗҫченӗсене, ҫул-йӗр службине, полицие, медиксене. Пӗтӗмӗшле илсен вӗренӗве хутшӑннӑ вӑйсем пурте умри тӗллевӗсене пурнӑҫланӑ тесе йышӑнчӗҫ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче иртнӗ пӗтӗмлетӳ канашлӑвӗнче. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.